environmental communication ပေါ့နော်သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အသက်တွေပြောဆိုတဲ့အချိန်လုပ်ငန်းတွေလုပ်ကြတဲ့သူတွေဖြစ်တယ် But the thing that I'm becoming really passionate about is food. ဒါပေမဲ့သူအနေနဲ့ကတော့သူတကယ်ကိုပေါ့နော်စိတ်သက်သာပြပြတဲ့အရာသူပြောချင်တဲ့အကြောင်းအရာကတော့အားနိုင်ရေးက food ဖြစ်ပါတယ် So mohinga, ngapi, lepeto, food. No. So Fair Earth Farm is a farm that my family established with a lot of help from friends and neighbors about 3 years ago near Chiang Mai. ဒီ Fair Earth ဆိုတာဒီသူတို့ချင်းမိုင်နားမှာလေယာစိုက်ပျိုးရေးလုပ်ငန်းလေးစလုပ်ကြတယ်ပေါ့နော်မိတ်ဆွေတွေပေါင်းတင်နေသူမိသားစုတွေနဲ့အဲ့ဒီလုပ်ငန်းလေးပါ This is one of my neighbors, her first time learning to plant rice. ဒါသူရဲ့အိမ်ဒီနာချင်းတဲ့သူရဲ့ဘဝမှာပထမဆုံးအနေနဲ့ဒီပေါ့နော်ဟိုစပါးဆိုင်ဖို့ကြိုးစားပြန်ဆိုင်တယ် Okay, so what does Fair Earth mean? The Fair Earth ဆိုတာဘာလို့ဆိုလို့လဲညတာတဲ့ကဘာဆိုတာဘာလို့ပြောချင်တာလဲ There's a picture of our child labor operation. သူရဲ့ကလေးလူသမားတွေတဲ့သူတို့အလုပ်လာကူလုပ်တဲ့သူတွေပေါ့နော်နောက်တော့သူလည်းရသူသမီးလေး That's a joke. They're learning. Okay. Fair means justice. I mean that's one clear obvious definition of it. Without getting into the politics too much, the world's food system is unjust. It's basically a bad deal for small farmers. The fair ပေါ့နော်ညတာတယ်ဆိုတာဒီတရားမျှတမှု justice ဆိုတဲ့ကလုံးနဲ့လည်းဆက်တယ်ဆိုနိုင်ငံရေးဘက်ကိုသိမြောက်စီပဲနဲ့ဒီဘူးရပြောရမယ်ဆိုရင်ဒီကမ္ဘာလုံးမှာရှိတဲ့သားနိုင်ကထုတ်လုပ်မှုစနစ်ဒီမမျှတဘူးအထူးသဖြင့်လေသမားအငယ်တွေအပေါ်မှာတရားသမှုတရားမျှတမှုမရှိဘူး That's true all over the world, but I think the center of the injustice of the food system actually originates in my country, the United States. ဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုးလေသမားငယ်လေးတွေပေါ်ဒီတရားမျှတမှုရှိတဲ့ကမ္ဘာလုံးမှာဖြစ်နေတယ်ဒါပေမဲ့ပြင်မနိုင်ငံပြင်မအရှင်းပြနိုင်ငံကိုပြပါဆိုရင်တော့ American ကိုပြောရလိမ့်မယ် And I believe because of that I have a particular duty to try to do something about that. အဲ့ဒီအတွက် American သားနိုင်ငံနားတရားအနေနဲ့ဒီအတွက်ကိုတစ်ခုခုလုပ်ပြီးတော့တာဝန်ရှိတယ်လို့ပုံခံထားရတယ် And I'm just a little guy, but I'm going to try to do what I can. သူအနေနဲ့ကတော့သူသိဒီပေါ့နော်ဒီသိလူကြီးမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ကျွန်တော်ဘာသာအနာသိပြင်းတယ်လို့ပြောတာပဲတနိုင်တော့သူလုပ်နိုင်တာကိုလုပ်မယ် I'll just raise this point now, and if anybody's interested, we can talk about it later. But the program that we're doing in this regard is called Community Supported Agriculture. ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီပွဲပြီးမှလည်းပဲသူနဲ့အသေးစိတ်ဆက်ပြောလို့ရတယ်သူလည်းအကြံပြအနေနဲ့ပြောရရင်သူရဲ့အစီအစဉ်ကသူကိုရဲရွာကနေပြီးတော့ဝိုင်းဝန်းကူညီတဲ့တရားလုပ်ငန်း Community Supported Agriculture လို့ပြောလို့ရမယ် Our farm is about 20 minutes outside of the city of Chiang Mai, so we're trying to link small farmers in the community with consumers in the city who want to be green, want to eat green food and help small farmers. သူတို့ရဲ့လေယာချင်းနိုင်မျိုးအပြင်ကချစ်တဲ့မျိုးတွေပေါ့ဒီနေ့20တော့သွားတဲ့နေရာမှာရှိတယ်လေသမားအငယ်လေးတွေစုပေါင်းပြီးတော့မျိုးပြမှာရှိတယ်သဘောပေါက်ဝင်ကျင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီကြောင်ကြံမှုရှိတယ်စိုးရိမ်မှုရှိတယ်စိတ်ရောင်သမားတွေပေါ့ green သမားတွေသူတို့နဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်ဖို့ကြိုးစားတယ် And community supported agriculture is a world movement now. It's growing exponentially in many countries. There's only one in Thailand so far, and we're trying to start the second one in northern Thailand. ဒီကိုရန်ထဲရွာလေးပေါ့နော်စားသုံးသူတွေအပါဝင်သူတို့ကနေထောက်ပံ့ပြုတဲ့တရားလုပ်ငန်းဆိုတာဒီကမ္ဘာလုံးမှာတော်တော်ကိုကြီးမားကျယ်ပြန့်လာတယ်ထိုင်းနိုင်ငံမှာဆိုရင်တစ်ခုပဲတော့ရှိနေတယ်သူတို့ကချင်းမိုင်မှာဒါကိုစဖို့ကြိုးစားနေတယ် You can say it's organic farming, but it doesn't require the expenses of organic farming, the consultants, the paperwork, the certification, and everything. ဒီဟာကိုသူတို့ organic ပေါ့နော် organic layer လို့ပြောလို့တော့ရတယ်သူတို့ organic layer မှာလည်းအဲ့လိုမျိုးလက်မှတ်ရဖို့လို့အမှတ်ပြုလက်မှတ်ရဖို့လို့ပါလို့စသဖြင့်လုပ်ရတဲ့အကုန်ကြံများတဲ့လုပ်ငန်းတွေမပါဘဲနဲ့လေ organic ဖြစ်အောင်လုပ်လို့ရတယ် And I know I'm supposed to talk about organic farming, but I'm actually very critical of industrial organic farming, which is a movement that's actually making things more difficult for small farmers rather than better. So ဒီနေသူ့အနေနဲ့ကတော့ဒီ organic layer ပတ်သက်ပြီးပြောဖို့ပဲဒါပေမဲ့အခုခါမှာသူပို့ပြီးတော့မြင်လာပြီးစိုးရိမ်နေတာကဒီတကယ်လုပ်ငန်း organic layer ကိုပဲပမာဏအကြီးကြီးနဲ့စက်မှုလုပ်ငန်းတစ်ခုအပြင်လုပ်ပြီးတော့လယ်သမားအငယ်လေးတွေစက်ပြီးကြည့်ရမယ့်အခြေအနေမျိုးဖြစ်နေတဲ့ဒီအနေအထားကိုသူတော်ကို
the critical ဖြစ်တယ်ဝေတော်တော်စစ်စစ်လေးလာနေတဲ့ကြည်နေတဲ့အချိန်ဒီမှာရှိတယ် With this system of community agriculture, the consumers come to the farm, they look at the farm, they help harvest, they help grow, they have a basket of food. They know it's organic. They don't need some government stamp on a package. အခုတို့လုပ်နေတဲ့အစီအစဉ်မှာကျတော့ဝယ်ခြင်းတဲ့သူသားသုံးသူကလေတဲ့အထိတိုက်ရိုက်သွားမယ်သူထုတ်တာပိုးတာချိန်တာတိန်းတာနာသူကိုယ်တိုင်ဝင်လုပ်မယ်အဲ့ဒီအတွက်သူဒီအစီအသားဒီအသီးအနှံတွေက organic ဖြစ်ဖို့မဟုတ်ဖြစ်မဖြစ်ကိုသူကိုယ်တိုင်သိခွင့်ရတယ်အဲ့ဒီအတွက်တခြားနေရာတွေမှာလုပ်ကြတယ်မှာအစိုးရရဲ့အသီးမှပြုလက်မှတ်ရဖို့လိုပါလို့စရှိဖြစ်ဖြစ်အကုန်ကြံများတဲ့လုပ်ငန်းတွေမပါဝင်တော့ဘူး Okay, the other side of fair, or the other definition of fair, is beauty or comfort or the idea of a fair day, fair weather. And I think that's really important for natural farming as well. Now, fair ညတာမှုဆိုတဲ့ကလေးပေါ့နော်။ဒါဥပမာအဖြစ်ရာသီဥတုညတာရဲဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မျိုးကနေလာတယ်။တာယာတယ်၊လှပါတယ်ဆိုတဲ့အနေအထားမျိုးကနေလာတယ် One of the selfish reason why I'm doing this farm is because I want to learn how to be a farmer. ဒီလုပ်ငန်းကိုသူလုပ်ရတဲ့ပေါ့နော်သူရဲ့ရည်ရွယ်ချက်တစ်ခုကလယ်သမားတယောက်ဖြစ်သူကိုသူလယ်သမားတယောက်သူဘာတွေလုပ်လဲဆိုတာမျိုးသိချင်တယ် I don't want to be a farmer all day, every day. I like to write, I like to teach, I like to do other things, but I like to spend quite a bit of time with my hands in the soil growing food. သူအနေနဲ့အချိန်ကြီးလယ်သမားဖြစ်နေတာတော့မဟုတ်ဘူး။သူစာသင်ရတာရှိမယ်၊စာရေးရတာရှိမယ်။သို့တော့အားတဲ့အချိန်မှာသူကိုယ်တိုင်ဒီသင်ပြီးတော့စိုက်တာပြောတာဒါမျိုးလုပ်ချင်တယ် And most of the things that I've learned from farming, I've learned from local farmers in northern Thailand, including people in the mountains. သူအနေနဲ့ဒီတိကျရှိတဲ့တိကျမြေတရားရှိတာတော်တော်များများကိုလေယာလုပ်ငန်းလေးတွေကနေပြီးသူဒီချင်းမိုင်ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့လယ်သမားငယ်တွေရှိတဲ့လူတွေသိခဲ့ရတယ် I should say right now, as a disclaimer, I'm not a land grabber and I'm not a biopirate, just in case anyone's wondering. ဒီလိုပြောတဲ့အတွက်သူကဘောနော်ဟိုဟာကိုမြေယာတွေအတင်းချက်ထွေပြီးတော့မြေယာလုပ်ငန်းအကြီးကြီးလုပ်နေတဲ့သူလို့မဆိုနေပါဘူးလေဆိုလို့ကျန်တာလယ်သမားရဲ့မြေယာကိုသိနေမျိုးကနေသွားပြီးလေလုပ်တဲ့လူမျိုးမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ဒီမျိုးမြင်တာပါ The thing that struck me in doing research about this for years was that the natural farms, the sort of de facto organic farms that you see in Chiang Mai and in other places in the Mekong region, they're beautiful places. They're healthy, living places. So ဒီတိုင်းနိုင်ငံမှာဖြစ်ဖြစ်တိုင်းနိုင်ငံပိုင်းပေါ့နော်နောက်မဲကုံဒေသမှာလည်းဖြစ်ဖြစ်ဒီတဘာဝနဲ့ညီဆိုင်ပြတဲ့သူတို့က organic ဆိုတဲ့ကလုံးနဲ့ nature ဆိုတဲ့ကလုံးပို့သုံးတာပေါ့နော်တဘာဝနဲ့ပြောညီတဲ့ဆိုင်ပြခြင်းဒီဟာတွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တကယ်ကိုလှပမှုအလားတရားဒါမျိုးကိုတွေ့ရနိုင်မယ် The farms that are subjected to what Dr. Tantut was saying, the whole chemical arsenal, those are not such happy, beautiful places. Sometimes they look like they got hit by a bomb or something, really. သူမြင်ရတော့သူပြောရမယ်ဆိုရင်တဘာဝအတိုင်းတဘာဝနီးနဲ့လုပ်တဲ့နေရာတွေကတကယ်ကိုတာယာလှပတဲ့နေရာတွေဖြစ်တယ်။ခဏကဆရာပြောသွားတဲ့ဓာတုဗေဒတွေအလုံးအမင်းအကြီးကျယ်သုံးတဲ့နေရာတွေကတော့ဘုံကျဲခံထားတဲ့နေရာလိုပဲသုတ်ပြတ်နေတာမျိုးတွေအခြေအနေမျိုးကိုနှိုင်းယှဉ်ကြည့်တွေ့နိုင်တယ် So the final point is sustainable farming. It's not necessary to spend a lot of money to make it look really fancy, but just the diversity of it, like creating food forests, it's pretty to people, and people will see it and say, I can do that too, or I'd like to be a part of that too. ဒီမှာရေရှည်တည်တဲ့နေရာလုပ်ငန်းလှတရားဒါမျိုးကိုသူပြောတဲ့အခါမှာတဲ့ဟိုကြည့်ကောင်းအောင်အပေါ်ရန်လှပတွေလောက်ထားတာမဟုတ်ဘဲနဲ့သူစုံလင်မှုမျိုးကွဲစုံလင်မှုများပြားမှုဒါလေးတွေနဲ့ကိုလှပနေတာမျိုးကိုပြောချင်တာ Okay, so that's the fair part. And the next part is earth. The name of the farm is Fair Earth. And then when we talk about earth, we're talking about ecology. တော့ဒီသူစကလုံးမှာတော့ fair ဆိုတဲ့စကလုံးလေးညှတာမှုဆိုတာလေးတော့ပြောပြီးပါပြီ art ဆိုတဲ့စကလုံးမှာတော့ ecology ဒီဟာဗီဒစတဲ့ဆိုတာကိုရည်ညွှန်းလို့လေ So I'm doing research on ways of farming that one use very low inputs, things that generally you can source on the farm, and two, very high biodiversity, a lot of species of plants and animals. So ဒီတော့လည်းဒီဆိုင်ပြတဲ့လုပ်ငန်းတွေမှာအပြင်ကနေဘယ်နှကမျိုးဝယ်သုံးရတယ်ဝယ်ထည့်ရတဲ့ဒီနေတာလို့စတဲ့ဟိုပေါ့နော်လုပ်ငန်းအခြေခံတဲ့ပစ္စည်းတွေနေတယ်ဒါပေမဲ့မျိုးပွဲမျိုးစုံလေးပြီးတော့ diversity နဲ့မှတ်တမ်းထားပါတယ် So we're interested in ways that
plants and animals can work together to reduce the need for agricultural chemicals. So through pain that the wali again like miko talk to biro the piamba we don't worry they are don't get don't daru kisi de boma miko on look at don't get the yo keep on look. For example, this year we're growing rice, and in our neighborhood there's been an outbreak of aphids that are really affecting the neighbors' crops. So through Ukuma the Pedro Letajare, through yet Pawinching the Marima, I put a new child from area through. If they don't spray pesticide in the farms around mine, then the field turns yellow, the plants are stunted. It's a very serious problem. So I put a put that thing of saying, young but in our rice field this year, we haven't sprayed and we have no aphid outbreak. So when I do just solution, I fiction in Jaya, the fiction and liquid my body, Jaya, I mean, through the Bawa, I thought a liquid tomorrow, both the level, the go dive is the value. And my friends and consultants and government officials who visit argue it's because of biodiversity. So two like Pinasiri, got for go to the Piano, you don't put it down biodiversity down, mules only new way, Miapia. We raise ducks in the paddy, we have fish in the paddy. As you can see, wild animals frequent the paddy. So through liquid hema, bear with having arm with having not the child, the going get the low Miyaji, Dani, Winnie 20 Nashi. And if you look very carefully, then you'll see the ladybugs and the spiders and the dragonflies and some very scary dinosaur-looking kind of insects that are predator insects. So they shall use IT method, but they really are the child, along and the argument is that population of beneficial insects is limiting the population of the aphids, so our rice crop is surviving. So the Rubeka Shinja, the so many economically, Jubu beneficial insect, Jubu insect is seeded, but I get an beautiful, but Puma and done and actually made it purely. That's not because I'm a good farmer, it's because we're allowing nature to come alive again in this agro ecosystem. Through the Tolu, you look at the Jojan and Hopa, the Bawa, do the Bawa, Lanang lady, the Bawa, Pongan lady, Championship period, and you look at the Jojan. And the approach, the general approach, the program in this case is what's called permaculture, which I won't go into now, but it's a fascinating topic. I'm sure several of you, many of you are interested or knowledgeable of it. If you want to talk sometime about it, I'd be more than happy to. The basic idea, though, is to source the nutrients for the soil locally rather than from gas fields in Saudi Arabia via big factories in Taiwan or Chicago or somewhere. So, do you have Pamagasa chicken arrow? The Yami, you at the Yosa, you at the chicken, that's the Tidigo, to the Hawa Diamond last image, or when I got your Ginetalu and Indican to look at Yosa, you Pipakani, where the woman look at the Hawa time, is the other Tolo in China. A wise man once said that our industrial food system is floating on a sinking sea of oil because of our dependence on fossil fuels. So if we want to get ready for the continued sinking of that oil, then we need to improve our soil now as fast as we can. So to Jinashin Diabono, the Nigeria to Diabio, let's see the Norway, they are looking at the period nature land, the Gina, Tolo Muboma. Senior way, the Gualuma in the Toluma, Georgia, let's see they are looking at the Diga, look at it, put the seal me also, the Gina, and the St. Tolova, Edward Norua, Jimmy Georgia, Gina, Pomana, Poma, the city, they are lonely at the city, which is also the how 3 people, just think I would do that. Okay, and then